Улу-Узень – село, расположенное в горной долине, входящее в состав Алуштинского городского округа. Свое название оно получило от одноименной реки, которая течет по окраине села, и переводится с крымско-татарского языка как «Великая река». Первое летописное упоминание поселения относится к 1360 году, когда побережье было заселено генуэзцами. Позже, в конце 17 века, это была мусульманская деревня. В этот период здесь была построена единственная мечеть. Историю родного села, каким оно было до депортации и чем жило, Зиядин Джамадин не раз слышал от родных. O camide mında aşağı doğru keçkende çünki o cami yoq, o başta yıqtılar cenkten soñ onı, onıñ yerine şey halqnen beraber yañı cami köterip qoydıq. Ulu-Özen köy balaban köy edi. Biri tarihqa baqqanda, Uskütten soñ Uskut, soñ Ulu-Özen kiterdi bu yalı boyuna. Tep-temiz qırımtatarlar yaşardı. 500-den çoq qoranta bar edi. Yayla boyuna bir tepeye mına baqsañız, bütün tepesine onda yayla. Episi bu yaylaya qışta köterirler, bütün onda yatırlar, onda barıp baqalar, daje aytırlar, qartlar aytırlar, ondan kerek olsa Yağ bermege hıçırıdır, yağ azırlaynız, qatıq kerek olsa, qatıq azırlayıp, undan bunda içtirilir eken. Bu yayla tepelerden. Derekler üstüne balalar pek çoq edi, baquvlar. Öyle adamlar bar edi, o dağlar içine yürip, onıñ yerini bilip, yığarlar balnı. Armut deseñiz, armut bağçaları pek çoq edi bunda. Mına şimdi de daa ana eski, eski tepeye bağçıqlar qaldılar. Şimdi de ondan pek çoq yığaylar. Raznıy sortları bar o armutlarnıñ. Vot, bir beş sortı şey qaldı dağan. Ulu-Özen yanına o yerde bütün cevizler bar edi. Bir dane ceviz aytqanları, qartlar aytqanları tonnanen berdiler ne. Bunda pek tatlı yüzümler bar edi. Tütün. Em zenaat pek çoq edi, qadınlara da, qızlara da tütün meselesi. Onı yığar der, soñ anda tepe platforma degen bir yer bar. Bu platformaya çıqar der, onda qurutur der. Soñ episini kese-kese aşağı asıp-asıp qurutur der. Onıñ içün bundan çıqqan tütün Türkiyede kiterdi, deñiz boyuna o taraflara, Bolgariya, Margariya episi o vaqıtta kitip ondan alırdılar. В селе до сих пор сохранилось немало старинных крымско-татарских домов, свидетелей многих событий. Они и сегодня выглядят так же, как 100-200 лет назад. О некогда богатом былом прошлом села Улу-Узень сегодня говорят и сохранившиеся здесь родники. Bunda suv meselesi problem yoq edi. Qayda aylanmasañız dağlardan suv. 16 dane çeşme bar edi bunda. O çeşmelerden şimdi qaldı bir beş-altı tanesi biz daa bileyik. Bu bizim Ulu-Özenden suv Küçük-Özenge ketey, Quru-Özenge ketey. Şimdi onıñ adları ne içün? Bu Bu eto Ulu özen çoq suv, unda Küçük özen suv az. Quru özenge barğanda quruy, Quru özen qayda, öyle adlarını qoydılar. Qartlar körip, körip közlerinen qoyarlar adları berdiler. Уже в 1945 году, спустя лишь год после депортации коренного народа, Улу-Узень было переименовано в Генеральское, а опустевшие дома крымских татар были заселены переселенцами из Краснодарского края и разных областей Украины. Сегодня село Улу-Узень – излюбленное место туристов. Многие стремятся попасть на самый полноводный водопад полуострова, расположенный в живописном ущелье. Но история этих мест живет лишь в памяти потомков тех, кто был рожден в этих местах до жестокой ссылки. Bütün tamırlarım bo yerlerden, bo köyden, Ulu-Özen köyünden. İ olar çoq şeyler aytqanı aqılımda qaldı. Haphalskiy zapovednik deyler, bo başqa milletlerniñ aytqanca. Haphalskiy degil, doğru adı Hophalskiy, Hophal, ot slova hopha degenday, bo qırlar bütün suvlarnı toplay bir yerde, hophaday, i bir teşiginen çıqara. Mına bo yerlerni köresiz, Jur-Jur. Jur-Jur adı doğru degil, qartlar evelden aytqanı adı Jar-Jur, Jar-Jur adı, doğru adı, bilmek kerek onı. Endi añlayım ne qadar dülber yerlerde biz yaşaymız. Eñ dülber Qırımnıñ yerleri mında.